Wel gyfeillion, da ni mewn safle unigryw fan hyn wan. Da ni o bosib yn mynd i dorri record am y cyflymdra o ran creifio 20 oen fan hyn yn y rownd derfynol ar agored pob gwlad. Ar un mae Gareth Daniel, ar ddau mae Alun Lloyd Jones, ar dri mae Gwion Lloyd Evans, ar bedwar mae Roland Smith o Zeeland Newydd, ar bimp mae Callum Shaw o'r Alban, ar chwech mae Ian Jones o 100 House o Gymru felly. Ac mae'r bechgyn yma wedi bod yn hedfan at y ddau oen gyntaf i lawr mewn munud a 4 eiliad. Hynny gan Gwion Lloyd Evans, ond mynd i alw yn Gareth am munud, ond Gwion ddod troad i'r ffeinal fawr yma. Mae'n angreit at y ffordd maen nhw'n perfformio, ond mae'r ddau ochr yn ochr a'i gilydd fan hyn. Roland Smith ydyn ni'n edrych arno fo ar y stodiau hirio yna, ond mae'r ddau fachgen wrth ochr ei gilydd, Alun Lloyd Jones a Gwion Lloyd Evans fan hyn wedi bod yn mynd ystod am ystod yna. Ar hyn o bryd mae Alun Lloyd Jones yn hedfan trwy Ywyn ar 3 wedyn. Ni gweld Gwion Lloyd Evans fan hyn yn trio dal fyny efo fo allan o fo gyda'r 17 rwan oen, ac dyma ni olwg ei hangach ar y ddau fachgen mae Gareth Daniel a Alun Lloyd Jones. Daniel rwan allan efo 17 hefyd, ond Alun Lloyd Jones erbyn yn troi ar gyfer yr ochr ddwytha oen rhif 17. Mae hyn yn angredadwy. 9 munud 54 eiliad ar y cloc ar hyn o bryd. Edrych i lawr yr rhes wedyn beth sydd yn digwydd i'r gweddill y bechgyn yma ar 3 Gwion Lloyd Evans, ond Alun Lloyd Jones sydd i mewn unwaith eto ar yr oen nesaf yma. Oen 19 gyda fo ar hyn o bryd. Gwion Lloyd Evans yn tangorffen oen 17 ac i mewn â fo am y nesaf. Roland Smith ychydig bach tu ôl iddo fo. Smith i mewn rwan ar gyfer oen y rhif y 19. Callum Shaw ar 19. Ian Jones ychydig bach ar ei holi ar oen 16. Mae'r cebwrdd nawr yn dechrau cynhyddu. Os a fawr iawn i ddewis rhwng y bechgyn yma fodd bynnag. Alun Lloyd Jones rwan ag 18 yn gorffen y stodiau yna ar y goes ôl dyna fo. Darlun gwych i chi o'r oed yn mynd lawr y siwt na i gael ei berniadau yn y gorlan. Sbiwch ar y toriad gwas gen Alun Lloyd Jones. Mae hwnna'n ffasiwn rwan ar gyfer y cneiwyr. Golwg ar yr Albanwr Callum Shaw man hyn mewn o gyntaf i'r gorlan na. Ymlaen â ni. Dewch â ni nôl i Alun Lloyd Jones. Dyma'r boes i'r rhagori ar hyn o bryd. Be sy'n hanes Roland Smith a Matt Smith i frawdo yn y gorlan yma. Matt Smith wedi dod nôl i gystadlu i feidiwch beth ar ôl yna. Roland Smith wedi hanes o Alun Lloyd Jones ydy'r boi am gystadluaeth yma fodd bynnag. I lawr o fo, un oen ar ôl yn y gorlan gyda fo. A dyma ni olwg ar y rhif tyri Gwion Lloyd Evans lawr y stodiau yna. Dyma fo Alun Lloyd Jones rwan allan o fo efo'r oen dwytha yna rownd y goes. Yr un peth i Gwion Lloyd Evans i mewn o fo rwan. Chydig iawn i ddewis rhwng y bechgyn yma. Dwi ddim yn credu y medr Gwion Lloyd Evans ddal o. Roland Smith ydyn ni'n disgwyl perfformiad gyda fo. Mae o'r chydig bach ar ei ôl i'r cyflymdra i wylech chi yn y cefndir tu ôl i Gwion Lloyd Evans yna. Tyd yn y flaen Gwion y stodiau hirin yna gyda fo, ond mae'n ffwgen ei ddeitha ti. Mae Alun Lloyd Jones ar yr ochr ddwytha. 1, 2, 3, Alun Lloyd Jones! Llan Gotledd Bia!